Tumulekera mangana boy garengete nyomo ni gobone nkeye mukuro chinso ya mochiri chia motontera bi yobone gotoka egwode ya bogisero imeye county ya Kisii eganeti obokonyi anemono maiga yokungusana na asoko buna ekigenga kyoburimo enka osenyombe nke nigakote ya bune nyombe nene nigo yarroka nigo takobaseli kurwa senkejo kolenga no mungina bwe nyombe nke nigakote ya buna ababere no mugako yasega ke myaka 55 asobuli mu buno bwabo kolende nige nke nene osenyombe nene eligetie kobaseli kurwa senseme kolenga no mungino yibono bo mugaka Lois mungino yikurwa senyombe nke nigakote ya buna ganiti obokonyi gakarata bwati asagocha ekele nyombe nene eligeti komoselia kurwa somuchi una tokumanywa no mulikito dipon asanya Hase miaka 52 omongina Jane Nyanchoka oyobeire gakulema obure matigiritwe no mugakoye asika ke miaka 55 bono nigo bagenderete kubwato kekerero kyo murembe guchiase amate yo mugaka Alois Mamboleo kurwa se kenyoro kya motontera B matia kosa location yugutuka imeye ward ya Bugisero igombwate oba kongwete bwa amara na mko nkoli na ya mangana yo bulimo bwansinyire simberete nje iko na lengo mongino Mamboleo oyo kabiri omongino minto na lengo aro yole moibuli ominto olenge korukumalisera nyangara ense muno kuligia omorembe buna amatayamo asinka yo mugaka Alois nigo amangana yobogengi ayuarorekanire atabwatio kuganio kuyegochia senkeywe anyorire ko bagakurwa isiko ase amate ayibona genderete kureta ogoturubania igo konya ningenderete kurimo abana baba muibuli ominto una bamenyerete ngumbu abande mbaro ba bechimbago ba kugamba mona barabu kinkomanya bobe ngano obokare koru ekogera bana bali ba muibuli ominto na abane noena yo mokera arwa akagenda ngumbu inche na mokoba paka esiye Rwanda kyo kugenda ngumbu toli na abana buya eba ikire gati bachakire kugaruka bagonte imba manyi komenta na ywe nigi amateywe emenyereto bwoba kubwatakana n'ebikora byo kogosereria magimabo byabeire bikorokiwa asa matuko abwangoiga retira abantu barabiri kibando nendo kyaroleka nase kinyogeto kyamatieko yanyareka no tagwire kinyomba igamuna tokugamba lituko lya lero retira abantu baraba Mansai batagwire chimbago bachakire polisi ya kibando bakolisi chinsiaga batuminyokiri aiga koboko kwane ni kombwate chinsara ekibaturutire asenge njogo tuminyoki na ende bagatotebinge batumirane gange yemo yo gosirio bugimo bw'abantu ngotebi guno buli muntu atakeiriko bo abamurabu bachi oyo mu yurenge ngumbu utagete gutagura akanyomba akabana bandi bagetyo abantu baminyoka niyo baikiro bakumugori inkieke otebire intagete omuntu yarwa egekogera ebakondesete wano kubara iga wikirikinga kyokorwa ubutamiro bwabo na serikali anenase baburirio murembe egatigati yabo no kuigwana banyare komenya bune amatayemo asa matukali bosyo bono nchega kiesyo ya mbere iriga igona atameire esirikali enkonye na abana abatindo chinga abana abangantu etane na barabwege kogera abana aba ise na ngina bandetete ninche tinta getinyange gesakukia kyomongino oyo igo muibuli ominto ngoko bakure igona atake ndere esirikali echiche ete eresa abana abo tochichamo gakyonye na marimo talikenda sama tukaya nabe sirikali ego tuorokererani abo barairo bonene beko bere nyomba nene yarengi nabo baranje batebe na barabu kurwo muntu wabo no kugani kwabo munere yichama ngana yo kuminyokanyi tabo nje no morembe nasaba